Big Fizzo na Lolilo bariko batana mu mitwe. Fizzo yama ariko aracokoza Lolilo. Kwene kugenda nabi. Wikanga izina. Niba kinina kugenda neza. Ntiwikanga izina. Ahabwo wikanga yuko utarakora. Aho urashika. Lolilo stand up. Haguruka. Murabe ngo ufite imyaka ine ngo warapambanye ngo hargi usanga umengo yararushe. Je nakoze ibi nibi. Imyaka ibaye myinshi no. Hageze aho ukora utitaye ku myaka yawe. Hageze kupambana Lolilo. Hama Fizzo nawe. Kumucokoza si bibi. Ngare kumufatira ku nyambaro naho tumengo none yari yambaye ibishwaye. Satbi yaje inyuma ya Lolilo igihe Lolilo ari kumwe na Fizzo. Satbi yaje mu nyuma. Twese dushaka kwitwa abami. Iyo zina murifite mu mutwe. Dushaka kwitwa abami. Nubwo ko ubwami bwanyu bube mu bikorwa. Werekana ibikorwa. Wemegwe n'abantu bivanye n'ico wakoze. Turashaka yuko duha umuco rero kuko hari abantu bavuga yuko Sean Queen numwe mu bantu Lolilo agiye kugwa hasi avanye na Sean Queen. Usaba rero basubirane. Agiye ni na Loliane n'abafana bavuga ivyo. None basubirane mu rukundo niho Lolilo azoca vyuka. Nico kintu rero ndashaka yuko nawe ugira ico tubwiye kuri ico kintu. Rarijo yagiye mu kinama hariya anye kuri Gera Plaza. Abantu duhenze hora nkubita inkoni. No nkararijo. Yes, ladies and gentlemen, boys and girls, another beautiful day, another blessing. Nundi munsi udasanzwe nandi mateka dasanzwe kongera kandi kubana namwe. Nitwa Captain Dollar Capital. Kuri camera ndi kumwe na OG Kagaga. Yes, of course, kuri imbere yacu turabona MC Machad. Twose kandi kubana nawe kuyindi ncuro. Iyo numvise ikintu kiriko kiravugisha abantu benshi kumbuga ngurukana bumenyi ndondera MC Machad. Machad, reka tukwakira na karuhuru kenshi. Yo, what's up? Nizere ko meze neza, nizere ko ari sawa, ni Machad MC Dollar Capital. Je meze neza bro. Of course. Ulima kalama mu chichi 7 katisi katinda loda kapuri dashada badalabatia. Bona ni fire bari utoga tubi ankara comedy master, the bad man, the best fighter of your dan. So the Bible never mind bana man. You know what it is, MC from Burundi, BJ. Hala. Ndo hivyo. Yo man. Ndagoye igindi kaze kuri Agatek. Aha ni muhira haramaze kuba home. N'abakurikirana ino TV nabo nyine iyi TV yaramaze kuba nyine novuga ni famille. Yeah. Ibintu nk'ivyo. Of course. Bituma nanje ngaruka ngaha bivanye n'ingene muri abana beza. Yeah. Mbwira n'umuntu wese atarakurikirana ino TV. Arahomba kabisa kubera novuga ko ndamaze kuronka ama comments ava mu bihugu bigiye bitandukanye ati abantu mwamwakije umuriro. Abari fire banda. Ati rimwe mu bisumuji muri kino gihe. Ati twe dufise umuji muri kino gihe. MC Machad, vraiment uraberewe premièrement. Asante mzee. Wambaye ishati ya rouge. Ibirato vyiza cane. Bisa neza biri class. Of course. Uyu munsi rero hari ibintu byinshi biko biravugwa mu muji. Mu gisagara cya Bujumbura ndiko ndaraba mu mbuga iyo nje kugwegera nuko mba nabonye ko haba hahiye mzee. Big Fizzo na Lolilo bariko batana mu mitwe. Ni stati iheruka guca ku mbuga nkoranyambaga ya Big Fizzo ariko abaza ati mbega Lolilo yambikwa nande. Ivyo bikaca bizana uruhagarara abantu benshi bakaca bashaka kubitahura ugutariko bakavuga ngo Fizzo yama ariko aracokoza Lolilo. Wowe nk'umumenyesha makuru ukora ku ma radio hano mu gisagara ca Bujumbura ufise umuziki hafi wama uri mu muziki ikintu nka kijyu kibonye wewe ushakira gute? Icyo novuga man icambere iyi ni game. Chakabiri novuga ni Big Fizzo na Lolilo bazinanye kuva kera. Bakira abashene. Ubu bageze mu myaka yo gusaza. Sibyo? Novuga ko rero ibintu nk'ivyo harabifata kumengo Big Fizzo aracokoza cane Lolilo. Amufata mu muntu mengo yambara nabi, impuzu zizimbutse. Ariko novuga ko impuzu Lolilo yambara ntabwo zizimbutse ahubwo. Nabaza akunda kujanisha. Yambara ibintu bisa. Namba akunda kwambara ibintu bisa. Fizzo yotahura ati Lolilo. Novuga ko n'umuntu akunda kwambara ibintu bisa. Ibintu by'abasinzi kuza amahasa. Amahasa ni usanga bambika impuzu kuva hejuru gushika hasi usanga zisa. Bino nk'imvi rero usanga Fizzo navuga ati none umuntu kadahindura style. Rero abantu bakurikirana imbuga bagace baza ati Fizzo aranka
Lolilo Jebwe ndiko ndabibona nk'umusisangutsi ntabwo amwanka sivyo ni Lolilo nuvuga ko amazi imyaka myinshi muri game ni Lolilo mengo ibikorwa vyiboso ikintu ntabwo bacitwararika urashobora gusora indirimbo ugasanga musa himwe nta nigumbira ashikana rero n'abafizo ariko aravuga Lolilo kunuku ka situntu twambere avuze ngo umuntu yambika ngo Lolilo niko yavuze Fizo tukazohura no mukorerako acigira indi commentaire avuga ati yari yambaye jacket kuzuba ati no nambere irimo climatiser hari umuntu yambaye ikoti irimo climatiser urupfa ko kantu kamaye cyamvuga ati harahiye koko kumbe icyo bari karakora ariko ashaka kugira ngo Lolilo indirimbo asohora mumenye ko abayasohoye indirimbo canke namba mutamenye ko asohoye indirimbo mumenye ko Lolilo abaho urabumva nico Fizo hajya bigirira haye novuga ko nta mutima mu urimwo oya hajya je ico mbona abashaka mwene wabo batanguranye hariya muri ya myaka ya kera aguma muvuga kugira vuga hajya Big Fizzo gupostinga ibintu vyo birashika kuri bamenye ati legend arahari bamenye ati wana ya ntare irahari nuko bimeze hari ntanzigo nini irimo ariko hari abantu benshi bamukritika Lolilo bavuga yuko Lolilo mengo ariko aratakaza ilinye yahora kushanga uko aratakaza inzira canke Lolilo ntabafana benshi agifise baravuga yuko Lolilo menga arasinziriye commentaire nkizo naho ruhura nazo Lolilo izo commentaire zirahari nabwo yarashaka gusora indirimbo ugasanga abafana canke abamenyesha makuru benshi batandukanye bigize ko indirimbo batayibonye ugasanga indirimbo ikubisa amaviews 3 angahe kandi ari legend wari uko indirimbo ngo bimamatwa ni indirimbo zabaye hit mze Lolilo namuwaje ati none we Lolilo ni bande uba warasohoye uba warafashije uritwa legend none wiratiriki azakubwira ati jewe muze mugende mu maklipe yiwanje ya kera indirimbo zitwa Saga Plage zitwa gute wasanga wa muntu amvuga nije namusohoye agaca avuga ande Big Fizzo ariko namba yaramusohoye Big Fizzo sinavuga ngo nije nakwijana ahubwo barabagenzi barerekana inzira ati kunuku rero mvuga ko ni Lolilo ikintu akwiye gukora skindi asohoye indirimbo icyo cica abaririmbyi benshi reka kwicara ukicara wibaza kuri legend ntamumenyesha amakuru uzorondera uzovuga ati ibintu biraza kwitwara ugasora indirimbo uvuga ati je nishandikisha jina niko muto wa danje urabumva wica uvuga yuko urenze uza gusanga uri kuri takaza nyene uza gusanga uri kuraca mu nzira zibiri ukabura ati none irashika ni yahishika muri izo nzira so rero ikintu kihari ntikange ngo legend kine naco bemere kuza barandikirwa Lolilo namba yarabaye Lolilo hari indirimbo yandikiwe nyinshi byo turabizi mbega ubu aremera kwandikirwa kera namba yarandikirwa nico gituma yaronka amahiti menshi ariko abantu benshi baramwidogera Lolilo nico kwintu nguma ngarukako ngo Lolilo ariko araferinga ariko aratakaza kakanovera nka Lolilo mzizi wa jiwe ikije navuze reka gusora indirimbo cyo bitango ndi legend maze imyaka myinshi bazomvuza canke bareke no ronda yamenyesha makuru muze nanye uza gusaba ubugari nawe nyine ubumuhe bibaye ngombwa ko urazi ko kwideplace bitugora sinjye umuntu nta muntu azoguma kugira kunuku ukora kuri TV online wewe narondera ibiganiro ku ma TV online urabimva mon frère arondere ibiganiro ku ma TV online aguma akora ibiganiro kugira ngo agire gute aguma avuga ikindi naco asora ama produit meza sivyo arondera abantu bamwandikira sivyo kubera biravuga ko hari indirimbo yagiye yarandikirwa hari singiye kure na ba Big Fizzo hari indirimbo bandikirwa urabumva arabwira nka Big Fizzo nka Superman niyo yandikiwe of course na Diop so rero ikintu kihabaye ukaguma wiyandikira wewe nyene umuziki ntabwo ari wewe uravyumva mon frère umuziki ntabwo ari wewe umuziki novuga ko n'abantu buhereza n'abantu bafise ivyiyumviro byo kuguha wewe wewe ukamo usohura ibintu biva muri wewe uzagumutanga bya bine nyene bitagira kanovera so namba Lolilo harakantu ko gusubira inyuma navuze ko na Big Fizzo yandikirwa sivyo yemere
azanandikirwa kujya kwa kera kwizabima amatwi zandi cyo tumubona hajya ahantu nyene kini nacu yemere arondera amenyesha makuru azara asoye igikorwa ntace yicara ngo jewe ngo ndikagaga oya yemere azaravuga ati wana MC Machade vipi bras natoa kanyimbo wana nzoze gukora ikintu ku radio kanivumishie bras fresh aho ibikorwa vyiwe bizoguma bija mu bantu muga hari umufana bamucenda juru yumviriza radio adakoresha imbuga nutandomenyesha makuru kuvuga izi indirimbo uvuga ati jiki kuko cenje gisose ngende gitwe ku radio uriya muntu azokimenya gute ntaje azomenya no kera nta mbuga zari zihari indirimbo zabo barazimenya kubera iki harakora ama radio barita ama radio kera ariko nubu ahabwo nibiteye ama radio gusumba ko bayitaho kera kubera ko batakita ico kibasubiza inyuma nabumva ni nk'abarimvye bashasha nabo nyene pana kuyibona ngo jewe narakoze show izi n'izi je nuvuga nka show maze gukora hayo n'abaririmbyi batarazikora ndabesha maze gukora show nyinshi maze gukora n'ibihangange mze sinonage ivi ariko ntuzobona ndiko nditapa ngo mini ko Machade dola capital unzuranze twanze naho gendo ryame no ikintu cyari tu kora cyane pambana pana kwitwaza ngo je ngo narakoze ibi nibi narakoze amahiti ayo mahiti gendo yararire uyakoze ubugari wewe ukwiye gukora ukwiye kuvuga ati camini pambane wana kintu tukwiye gushira imbere siko ngo twanditse amazina nambone izina clear ari kugaburire nibwo bukuru man of course neza na neza tugarutse ngaho nyene Fizo n'umuntu yamacokoza Lolilo ni commentaires z'abantu bigenda bira tuguma tubona ko murite mu kibuga nta urimwo arabona ko umengo nasura ibikorwa Lolilo ntibivuzwa umengo yisohore wenyene umengo ntabantu abihaye ikindi mpanura abantu umurimvyi asohoye muri legend wacu asohoye akarimbo ze muri agapartaja yarakoze byinshi bya mujama yarakoze amahiti ninda musumvye amahiti ugera kora ama album ku makaseti indirimbo zo zavuzwa mu mariage mariage bayikira hatavuzwe bavuza indirimbo ya mbere gushika kuyanyuma indirimbo ya Lolilo ninde muntu arabikora ivyo bintu Lolilo ni gihangange mugana avuze ikintu akayi gukora yemere yandikirwa yemere ndira amenyesha makuru so yakago akaririmba acata kuri YouTube agaca polish oya stand up Lolilo stand up haguruka murabe ngo ufite imyaka ine yingo warapambanye ngo hargi usanga umengo yararushe je nakoze ibi nibi imyaka ibaye myinshi no hageze gukora utitaye ku myaka yawe hageze kupambana Lolilo hama Fizo nawe kumucokoza si bibi ngare kumufatira ku nyambaro naho tumengo none yari yambaye ibishweka nivyo bintu nibajije kumengo abantu bibajije ati yambara impuzu zizimbutse no ntabwo zizimbutse ahubwo sikintu nashatse kumwigisha yashatse mugabo babafana bumve ko rirabaho nicyo kintu Fizo hajya bashaka yashatse n'umwe tumuvuge mugana we nazara haguruka azaragira commentaire nawe nyene abana gucahora of course tukiri ngaho nyene abantu turashaka kumenya abafana n'abantu badukurikira bari mu bihugu bigiye bitandukanye ni kiye kintu Fizo amurusha Lolilo mu muziki w'u Burundi wewe umaze kubona ikintu Fizo arusha Lolilo hani cyo rurarusha Fizo nta muntu sinza kukuruta je nyene nawe uranduta wewe umufana hari cyo ndusha hari cyo nanje ndakurusha twese turafite je turushana twese sibyo navuga ko Fizo arazitere icyo navuga navuze ko yigeze kuba hitare bavuga ngo wenyene Lolilo Fizo ataravuga ngo so navuga ko rero Fizo kugira guma afatishije uravyumva ara create hari ikintu bita gucreate ni ikintu ciza cyane akaraba ibihe tugezemo icyo Fizo arusha Lolilo nibihe kugenda nibihe Fizo umuje naso indirimbo arayicukura uza gusanga anayipostinze yamuryoheye ariko agerageza kugira ugutwi uravyumva mon frère nico kintu amurusha agerageza kugena n'igihe Big Fizo icyo rero nawe usumvya Big Fizo sikineni cyane ayo navuze umuntu wese agira icyo uwundi Lolilo nawe ni wa muntu usanga atagayasho
show nto yarayikora nca sonja Fizo magari ikindi naco inambamye bitera ukoze udushow ahantu hari hose sema narigeze kubona kuri hari show yigeze kuba semvuze wari wo umuntu araho acara nakoroka kuri stage Chebaza match ndakorotse kuri stage ariko hari abantu barinda no camara umwaka ntakora show ugakoroka indani rero kubona ndorira ataranakoroka kuri stage bivanye turakwiye kugira gute namba ikintu cyasubije roriro hasi harimo no gukora amashow gukorera ahantu amashow atameze neza hatari ata stage nziza ihari ya stage usanga yubatswe n'amahema ivyatsi urumva dukwiye rero kugira gute guha agaciro akazi kacu umufana kubona ugiye gukorera show ahantu mu kabare kwa Matiasi ugiye gukora show ahantu kwa Miburo urumva kwa Mukubita umwice uza gusanga ari ikintu biza gukoroka n'umwana akubonye avuga ngo uwo muntu aje gukora show ngaha iyo navyo uzobona na Fizo icyo kintu rero ndiko ndavuga barushanye abari muri kora dukurikira iyo duhuye n'umusesanguzi nkawe MC Marchard ariko turi ariko arabihe ibyo byose byo gukora ubushow buto ariko arabihe turifuza kumenya Lolilo twaramukunze kuva kera n'ubu turacamukunda kandi turacamutera amashurwe yiwe ariko aferinga hehe canke yaferinze hehe gushika yaho Satbi yaje inyuma ya Lolilo igihe Lolilo ari kumwe na Fizo Satbi yaje mu nyuma gushikaho Satbi aza ukamengo Satbi amurushije abafana amurushije ibikogwa Fizo bari ku nimero ya mbere ariko ukamengo Satbi ararushije Lolilo ukamengo Lolilo abafana ntibariko baramukunda nka kumwe kwa kera gisora 100% maraso yanje mbega Lolilo yaferinze hehe a Paris wawe name ndabivuga gukora concert ahantu hadakwiye gukorerwa concert uri mu legend ari hose kwemera kutandikirwa cyangwa ugakora ibintu biri muri wewe indirimbo barazigura moshe mwana n'abaremvye muri ko muradukurikirana indirimbo ze murazigura hanze abaremvye ni bake biyandikira indirimbo barazigura aho wacu ntibagura indirimbo navuga ko rero likine naco hari amasamiriza mu banira since mvuga vyose ngo kununku si bose bamuvuza Lolilo habo kwiki batamuvuza hari abantu batavuza Lolilo bamwikawusha bafise ama radio bafise ama TV online ikindi kimuga uza gusanga batari ko baramurondera kini naco Lolilo ikaramu yiwe yemere azaragura indirimbo bavumva ushase kuvuga ko utazi kwandika ntaza ariyandikira ico kintu gomba ntego uwo mutego reka ndagusimbe sinavuze ngo ivyo kwandika nshase kuvuga basi kugura indirimbo n'ibyo nashase kuvuga biratuma muri mvya shika handi hantu haje na sabwiye neza uza gusanga atari yandikira so ruvuga ko nambara ntageze Sabi kamengo yamurushije kiniki umuntu wese arakoroka muzee nawe ugenda mu mabati subarika kwakira tezo gukoroka muzee na uranyagirwa so rero ikintu kihari kuri Sabi arafise team bega rero arafise team haje na Big Fizzo arafise team rero nawe arakwiye team nuko nyine navuga arafise abafana benshi Lolilo afise abantu benshi bamukunda kandi benshi sana mugabo habuze team nta team afise uvuze ikintu gikomeye cyane ace dushaka kumenya no muri shori ari ijana wenyene team ifashiki umusani nico kintu dushaka kudusisangurira neza ati mbega ico bita team canke staff mu rundi rurimi ifasha iki umuririmbyi yenda ikwereke mon frère team ikikora je namafise team uyu munsi nsohoye indirimbo team yanje iraza gushira mu ma group link yanje iyo team niza gufata indirimbo yanje yitwara ahantu henshi agiye atandukanye mugabo ukavyikora nawe nyene kuri stati yawe kuri page yawe hari ahantu bitaza kugera hari ahantu bitaza gushika uri muririmbyi hari ama page menshi so indirimbo mbe hora wimvira ko link yawe iza kuja ku ma page
uraza kwimvira kwija mu baririmbyi yumva iyo team bambe mu bamenyesha makuru iyo team iza gufasha kuja mu bamenyesha makuru gusanzaza imva iyo team iza gufasha ikintu cyako gishika kure cyane nico bita team. Umuntu ashobora kwibaza ati yifuza kumenya neza mbega we nk'umusesanguzi uzi umuziki kuva kera Lolilo na Big Fizzo hari ikintu baba bapfa baba badafitaniye imigenderanire myiza boba babanye gute? Murashatse kumenya ati Lolilo na Big Fizzo hari ikibazo baba bafitaniye? Hari umunsi urabona bakubitanye ngomu nta n'ibyo uzobona no gushusha game bene wacu ntimuje ngaho ngo Lolilo ngo na Fizzo ngo ntibumvikana ngo ntibakundana Lolilo na Sadbi ngo ntibakundana Fizzo na Sadbi ntibakundana jambo bagenda bateranya bagaterana no kumbuga uza gusanga mu frere bahuriye ahantu banapiga amacense grand frere VP fresh meze neza kinigi bararamukanya abo bantu hagati yabo nta beef hari ahubwo ico novuga ko ni kuvyurana hagati yabo nta nzigiremwo yaba hari inzigo tuba tubibona Lolilo akidoga kiniki ayo mvuga ko Lolilo ntuzomona ariko aridoga byamuje amavuga amajambo make ibikorwa byinshi kandi asohora indirimbo nyinshi mugabe izo ndirimbo cwe YouTube bagaca poish ugende kora ama views ane bavumva acha yipowera rero hakuyijya team korene na team harondera amenyesha makuru kugira dusubire ku kivi tukore legend wacu turakwemera sana abantu chapeau kandi ufite abafana benshi Lolilo no hanze bariyo kandi turashaka abantu muri ko muradukurikirana mu mutware hanze Lolilo akora ama concert no muhama show hari show igeze guhomba yarambabaje yo muri Amerika cyasho yarambabaje kweri. Hari abantu bavuze ngo ntiyari kwara agatwiko yuko ntiyari show ya vrai ya Lolilo yo kuja muri Amerika baramuhemukiye ijya show yarayitwararitse yarayishashe yarayiposta sana bwe kuri page yuza gusanga yayipostinze nk'inshuro 30 bwana MC Machad ndaje muri Amerika vuba bwana zobashwanyagutsa Lolilo ngomba nje muri Amerika bwana kuri bya bigoma byanje vya kera ati nzosimba nzoguruka ku mutima turafise amababa yenye nukihari tu umuntu yamuhemukiye arifanya ile Lolilo ndazi agiye hanze abantu benshi boza kumuraba mbese agakora concert hanze abona ko nga mu Burundi bashaka kumwirengagiza kiniki yo kuzuza gusumba hari abaremvye amaze kuja hanze benshi b'abarundi je Lolilo ndize 100% 100% amaraso yanje 100% ibintu nk'ivyo sivyo canke zabima amatwi ibintu nk'ivyo za gitari kiniki agiye hanze ndisiri ko kuzuza mu muhamagarire mu mutumeko pana kuma mwijana amafaranga nayo mu mwama amahera man ayakoreko amadolari of course mukurangiza ikintu cyacu no munsi ndashaka kugira ikintu kimwe wo nkakagohe wovunira bano ba legend babiri twe dufite no munsi Lolilo hamwe na Big Fizzo nakaye kagoye bavunira kugira ngo urubuga rugume ruryoha bagume bashokozana uko nyene umwe ngo arashaka kumenya umuntu amwambika nakaye kagoye bavunira bano ba legend bo muziki wacu ngombe ninde yambika Lolilo ari yambika none ntakuze no mwana bambika ikintu kihari akagohe no vunira abaririmbyi nikaraba wonyine gusa karaba nabandi bagiye batandukanye nimurabe imyaka mufise hari abantu bacika intege bivanye n'imyaka bafise no muracashoboye Lolilo Big Fizzo murashoboye kintu kihari tugene n'umwanya ariko ntitwibagereza indirimbo za kera turandika kujya nyine kwa kera twemere tubaze abaze barabandikira mwemere babandikire byo bavyiza mwemere mugura indirimbo apana kuza muri yandikira bivanye n'imyaka mufise hari imyaka umuntu ashobora kugira ugasanga kwiyandikira aza kwandika ibintu bitari vyiza kubera yararushe amaze kwandika indirimbo nyinshi amaze kuremba indirimbo nyinshi ze muragura indirimbo yaba Big Fizzo Lolilo nimwe ba legend ze muragura indirimbo aba piti namba bariko barakubita amahiti nikora bagifise mu mutwe horoshe namwe muramaze kuruha mumaze gukora indirimbo nyinshi mumaze kurimba indirimbo nyinshi mumaze kuja mu studio menshi so emerere muze muragura indirimbo mumeje kugura indirimbo naho
mugwe mucokozanye ko nyene agatwiko muga mu postingane ndamaze kubona Fizo apostinga Lolilo Lolilo nawe uko nyene big up ndazi kubikora ariko ntiturabona Lolilo postinze Fizo arampostinga rimwe gake ariko kumengo vyagubutse ugacusanga ujya mu rusizi kina ndondera kugina oya abari gatwiko Lolilo ibintu nk'ivyo to hagati yabo nta gwanko ruhari ahubwo bakwiye gusupportingana cyane umuziki ushike mbahari we the best Burundi turashoboye rero cyo ncangira kikine naco ntemu kiraba abaririmbyi bose ni cakindi nyene twese dushaka kwitwa abami ryo zina muri fute mu mutwe dushaka kwitwa abami nubwo ko ubwami bwanyu bube mu bikorwa werekana ibikorwa wemegwe n'abantu bivanye n'ico wakoze kintu kihari ntukore nk'umuntu washitse kora nk'umuntu atarakora niyo tuzoshika kure of course kindi naco ntibibone ko mengo hari abantu mutojana umufana avuze iki kuri wewe umufana n'umuntu afite agaciro urumva umufana mu agaciro kiniki umenye ivyo ukoze mbega umujournaliste nawe ninde kuri wewe umujournaliste ni ikintu gikomeye cyane nambura umuririmbyi akakanye ni kubera twego bamenyesha makuru nkuje ngaho ngukarame nuvuga ko umenyesha makuru avuze ikintu kinini ariko aragira commentaire ku radio ariko akora commentaire ku radio hari ikintu abiri karagufasha abiri karatuma abantu aba auditeur bakunda ikintu cawe bakacumviriza batagikunda bakaca bagikunda nk'umpagaze ku radio ndimi radio ndiko nakora tigikorwa ca Lolilo kirarenze ni bombe turikije umenyesha makuru afisha ikintu gikaze cyane ukene kugenda nabi wikanga izina niba kinina kugenda neza ne wikanga izina ahubwo wikanga yuko utarakora aho urashika kintu kiri gituma abaririmbyi badashika kure canke bagakoroka nukumva kumengo bashitse nuko bimeze man arakano ngomba turangirize ko hari abantu tukiri kuri Lolilo na Fizo hari abantu benshi bagiye barakomantinga bavuga ati Lolilo yagiye gutakaza cyane 6 igihe avanye na Sean Queen aracayifise baravuga yuko ngo Sean Queen yaramufatiye runini Lolilo sinzi ko ivyo umaze kuvyumva yuko Sean Queen kijya gihe numva na Saniri none Sean Queen nawe ari he hari ubona muri tele wewe ruko indirimbo y'ujyana turashaka yuko duha umuco rero kuko hari abantu bavuga yuko Sean Queen numwe mu bantu Lolilo yagiye kugwa hasi avanye na Sean Queen usaba rero basubirane agiye na Loliane n'abafana bavuga ivyo none basubirane mu rukundo niho Lolilo azoca vyuka nico kintu rero ndashaka yuko nawe ugira inshuti ubwiye kuri ico kintu sawa reka mvuko nyine Lolilo namba guye hasi kubera Sean Queen subirane mukore mariage hama kujya nyene rero ndumva ibyo ushaka kuvuga ama turindire commentaire z'abafana ama Lolilo novuga ntaragwa hasi ahubwo hasigaye ica kintu navuga yemera zaragura indirimbo yemera arondere team aso indirimbo ntacicara arandira amenyesha makuru ibintu nk'ivyo nivyo novuga ko aririmbo turimbo tumeze neza namwe amenyesha makuru abantu mu Jeje Entertainment pana uzamuna mubana kubera iki kana igihangange Lolilo you the best never give up tutaye ku myaka ufise umuntu wese akuze ntara imyaka afise banza Desire bande nabande bagende nabo nyine ko bagaruka nabo nyine baze baragura izindi karamu z'abantu kubera umutwe wararushe ikivyo birumvikana uri legend numero zurandikirwa bice bikugora maze kwandika indirimbo nyinshi ushobora gutangurira hanze ni namba aba legend kuma tubona aba legend bakubita agatwiko kine kubera bagura indirimbo ntimuze murandika of course Joy Ivoman merci beaucoup reka ndagushimire MC Marchad kuri no mwanya tuyaze kuri content imaze imisi kiravugisha abantu benshi cyane mu gisagara ca Bujumbura ya Big Fizo na Lolilo ndakubwira ati Big Fizo wubahwe aho uri hose turagukunda cyane turakwemera Lolilo big up sana Fizo urabegwa cyane nivyo nariro ndabona kabigwa niko yambara ibintu bisa hasi no hejuru ikintu kihari nazanagira gute azana mucagurisha ati Lolilo ize mpuzu zigure ivyo bavyiza sana muri game tubone yamucaguje bagiye nko nk'ahantu muri shop ati Lolilo ni wagurize impuzu canke zimugurire so kabuza amahera ariko nawe nyine mwoguriranira turakumbuye agafoto ka Lolilo na Fizo baby nagerageza garukire mu Burundi yego amafata agafoto nta gwanko ruhari nta mutima mubi genda kinesho ya Lolilo na Fizo na Sabi
Be dushiremo wahe. Dushiremo na Nziza Desire kugira azane imitahe. Nziza Desire arabasumba cyane. Ko ndiyumvira ubundi muntu. Kidumu. Oya. Abo n'abantu abo sindabageranye na bafizo n'abandi. Oya. Bararijo bukebuke. Nabona ko rarijo by Merisan. Rarijo yagiye he? Mu Kinama hariya anye. Kuri Gera Plaza. Abantu duhenze hora nkubita inkoni. No nkararijo. Bye rero bye. Merci beaucoup reka ndagushimira ndakubwira ati wakoze cyane MC Mashad. Kuri wewe wariko dukurikirana, merci kuri commentaire yawe, merci kuri like yawe, merci kuri subscribe. Bye bye. Akantu kanyuma no gena mvuze umurimvi tuzohora yarazimye. Kandi afise impano. Inkoni. Bye bye rero. Yari MC Mashad.